Perché c'è chi quando Gesù Cristo era c'è ti consiglia a Giovanni che dice: "Ma come vostro figlio tutto". E come sempre apprezziamo, tu non hai visto la morte passione di Gesù, ma queste cose che non fanno più. Io ho visto la morte passione di Gesù, boh. Però che c'è la canzoncina che c'è un coppo pianto, la non pianto, che Madonna genio. E la teneva mazzi, mazzi. E allora io che tenevo tutti così giù. E tu io poi, se lo vai a me, che se copro. E sto mazzo non so. Se ne, eh beh, se c'è un vecchio sei dove io vai in abiti a me. Tengo i bambini che mi cazzo ma tutto lo tengo. Uno che sono a chitarra, quando fanno presepe, in che non coppa. Pagai 100 lire all'uno. E dare quanto bello per le cara, poi te ne hai basso. E che te su lì due, uno che suona il violino e un altro che sta avvicinando. Prima sono le cose più belle, proprio più. Mo hanno, hanno asciutto, ma si hanno asciutto i bolle, hanno asciutto tante queste cose più divertimento. E loro quelle cose antiche. Però io però dice, c'è già fa, c'è ti un pianto della Madonna, dice, beh, per esempio che chi si chiama il pianto della Madonna, che qua la Gesù Cristo, che avete ingappato che giudei, come si chiama, dice Giuda che loro hanno tu su nave, perché sarebbe dire no. E ai 30, ai 30 denari. Se venette Gesù Cristo, c'è chi basta di lì. C'è una laurea di volta, chi letta poi, vogliamo in giudei, capito? Che è bella, no? E che si